Mwanjua umurigereria na gukwaniri andonsi asobereta se maragoba yabono chingaki chinde na ngokwarigania asemesa yamangana maya elinkomanye gati yali twabire to gukwarigania semambya yalengentambe weka chinse chigabono chiyabono maragoba kero yaragire Ensa Eyemo chitaliki ni 14 litukunelia Jumatatu umutenyo gatatu omwaka w'ekiri bubere na 2022 na manga bereka okolekana igonyera bono igo mworoki woyomo oyo gosoma State University Soko satoka gakomokorera umworoki bonda amatemu a klasi 12 KCSE ase skuru ya Kyamabundu ayo amonenda mange na kwariganiritwe manya senchira yoboikirano orito kubwaterana nere korwa somunwa wemanyereryo igakoro kwa Joshua Uta iritirane nkuru kwa Vincent Onyancha. Nigo togochaka kurwa sensemo yechisemu mayansemo yechisemi maiga yamatemu a KCSE gochaka litukolia lero omoroki woyo mogosoma State University ya Kisii omanyekanete buna Angwenyi Brian Nyakeri niganyara gotoka gakomokorero omoroki wonda matemu ase skuru ya sekondari ya Kyamabundu egotoka se county ya Kisii omurikito Brian Saginisena noroboti rwa senchira yoboikirano. Amatemwa amanene a Kenya Certificate of Secondary Education KCSE yo mwaka o 2021 nigo achaka bene emambia rero abo asaboroko gwetania chiribu chimisa na isato merongo etatu vaisaransera omolimo bwege songo gose English na bwego chemistry abo asobole ndi bwagenderera gotingigwa ase bituo byonsi byamatemwa kolende ase skuru ya secondary ya Kyamabundu ase wodi ya Kyogoro ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii omworoki obo mwako gatatu University ya Kisii ase rieta Angwenyi Brian Nyakeri abekwa byara aso wekoranya mwe ya James Martin na wisaransa gokora amatemwa yo ase libagali ya James kolende omo OCPD o Kisii Central Peter Kimani nigo eso kiana gokwanera egekorekyo. Huyu mwanafunzi ambaye alishikwa anaitwa Angwenyi Brian Nyakeri, miaka yake ni 20 na ni third year student pale Kisii University. Alikuwa na keti mtihani akimfanyia ama akimpersonate Nyamweya James Martin. Buna bagoteba ayo moibine 40 nigo abateneneri bamatemu ase skuru ya Kyamabundu bakobwaterana n'abanyanyimbo bamobeka byaro mu Kagero yo abo asbamo minyoki ase getaseni ky'abanyanyimbo gya Kisii na nigo arachego ikiwa bosi bweke gambero litskolia angyo korengana nelichiko. Askari waliitwa kutoka Kisii Police Station wakiwa na maafisa kutoka kitengo cha CID na wakaweza kumshika huyu impersonator. Na sasa hivi ashawekwa kwa cell. Mashtaka yake inakuwa processed na kesho asubuhi atapelekwa kotini. Chinga kecho nigo abayiboli bagendererete kubaganiria amaya abaruki obekerasi 12 abwo bayachaka amatemu abo bene liskolia lero nabaganiria amaya na basabira amaya egero mone nabakonye baikaransa no bolemu nandi abainyuri kibasomira se yakirende abayiboli na inwe bahetinga kichingi yasonye cyo konyora chinga kicingorora sama chuwiki kisa twakora amatemu. Litikolia lero nigo amatemwa amanene a Kenya Certificate of Secondary Education KCSE achaka bene abobono ase kura tegenze korwego ase unde bwensi urino kogani usende ganga yokoro obuibya amatemwa yo nigo aremukerwe getambukere getindi korengana nelichiko kolende ga ase county ya Kisii emambia lero nigo omoroki oyo mu University ya Kisii ase rieta Angwenyi Brian abekwa byara aso gokorera omoroki we skuru ya Kyamabundu gotoka ase eward ya Kyogoro amatemwa alitskolia lero ngoripotera Ndizi TV kuruga ase omochobo songo iritarane Brian Sagene Isena Biyamono humurikito Brian Saginisena asoroboti urubono gotigera boigo asensemo yamatemu KCSE yanyara gochaka litukulia lero wetani aboroki wachiri sano na isatoni go bachaka amatemu ayo ase boigo aboroki ano nebere bekire
korwale asenchira yobo ikirano bwasiole niko chinga kichu Professor George Magoa ate abuna maiga yamatemo sigo cha kanigwe biro bikore bibere boigo byane kiwase kaun maiga yaborokyo babere kurwa semeyo batokane gisimi asamatemwa oni goba urokisimi cyo asekolende bancherwa na matemu abo ni goma gobo igo aruro gokurogo tinde ucha sonde bwensi urache gotoka nesi minachi koimukirwe getambo kerege tinde kolengana nelichiko. We already had 2 students with cell phones. We are going to be very soft with them. We shall allow them to take the exams. But I want to once again just to warn that any teacher who feels he or she is brave enough to open, particularly the second paper, we shall know where you have done it and we shall come for you, just like we did in Nigeria and just like we did in Tanzania and other places. Otherwise, this is not enough to say this is a presidential legacy. This is a Kenyan legacy. From 2016 to 2022, delivering credible exams using the multi-agency team, particularly the two other ministries of Interior, the coordination of the national government, and the Ministry of ICT, headed by Brother Joe Mucheru, together with all the other stakeholders, including the press and all the others that have made sure that this is possible. Na gotigara boigo asensemo ya mangana arengeta matemwa na KCSE na boigo nechisemi omotene bweke ombeki abalimu TSC Teacher Service Commission nanzi masharia nigatebire buna matemwa yunigacha kabya chinsemo maiga yogo tarase county ya Nakuru nigate buna aboroki wana aboroki ni gobero bereti boikirano ekero bacha kamatemwa yo litukolia lero. We are hoping all will be well. We have the multi-agency team. You can see we are with the DCC here. We have cars from Treasury. We are doing it all together as a government, and my colleagues are elsewhere in the country, and we are hoping that everything will go on well. We have made strides in the administration of exams, and we assure the public that we shall deliver an irregularity-free exam. Most of the budgets are domiciled within the multi-agency space, and I said that we're moving into the double intake, so we shall be providing significant amount of resources. Na boigo umulikyo botambe aze wizara yechisemi Julius Joan nigate birabuna nigobolendi bwabekirwa chinsemo chiri chibura buru chiabaire chikaene kiwa anene asensemo ya Baringo Turukana Elgeyo Marakwet na bagane nsemo ya West Pokot gati yechinsemo chinde elia matemo yukogendera asenchira endonge Joan boigo nigate abuna aborokiwa amona aborokiwa asaborokia asensemeyo nigobono bolendi boisaine kurwa asensemo yobolende abwasabanya nyimbo babekire kirensemo ko enekenseme ya North Rift abwachisegi chiabere chiko enekigwa unankonyara barubolende boisaine kero kilibagendrete na matemu abo goikaba ko ramatemu asa matemu KCSE ayo abakaguchaka litukolia lero. So far the exams have started well in Uasin Gishu. We are waiting to hear if there are any reports across the country. We are happy with the number of security officers deployed. As you know, this is a multi-agency work. We have the county commissioner, we have the security team, and all has started well. If there's anything that will come up, we'll deal with it as we go along. And yes, I'll be doing several other parts that I don't have to mention, but even the areas that have been considered that have been having issues, the report we are getting so far is that the exams have started well. Enough security has been deployed there. That is in Baringo and parts of Elgeyo Marakwet, and we look forward to learners having a peaceful examinations. In fact, we were very happy yesterday when we saw the leaders from Baringo converge in Nakuru. Those who are contesting for various positions, including the sitting governor, to indicate that they want peace because they want the learners from that part of the country
to take part in these examinations peacefully and be like any other Kenyan. They be given an opportunity to sit their exams peacefully so that they can also build a future. Na abana bodaboda ni gobono obairwa matuko emerongetano nelimo eliko erobeli boikiranu asogo chwekirania machikabe kwa maya iliko nyara kwelikia boya buna abana bodaboda osebuna abarundi ya chipikipiki boigo asa matuka emerongetano nelimo nigo chinkwana chiragendere na kiamachika yu arachi goikirani gomulike itondemo Steven na kuwana nagati ya abana bodaboda na gotwaliganilio roboti rokobwatia. Wiki ya eta nige serikali ya nyara kobeka machika matindi yogo ikaranigu na barundi bechi pigipigi. Ewe irera barundi ne chinsemo au chiava na siasa gosaba machika yu anyarego keigu. Eliogo taturubani mone sekta yobo sombi iyo bwate chi milion chiaba bwatani. Chega bware serikali na barundi aba ito bonsi tora abatari ngabanyarwa bago ikirania machika yu. Amachika bwato bokongu mono alitokolere serikali yeregeze namachiko ye driving license yagara abantu abange bakora gisukuru kana gosoa para murabona stage ndio twaserti antu bonsi batakole tie sukuru bali batamete bayiranire gisukuru tikatoye guchinga kinkege medinyebere gose tato yo gose medinyista agara twe bange kikamili ubuna mana bodaboda. Ebirere byo nigo byanyarago ikase serikali abwase bono yanyarago tugutera arama chikayu kwera nalibaga se kamati ya rosiri wekelia bwatani bonsi ve sekteye elego ikelio koigwanana inseyemetie nyebere amatuka 60 kolengana na njendo chenga talibu yakango na bamentu akese njono bugimana bawo kwenda te comment amaguta comment kila lipo sasa mali tangoro kutona ampat amachiko ya serikali mbiyale na matuka ya baba 2 months egera bamura bali kwa batara ende class ine igoro ya bamanyingoro ya machika boda na transportation ya koru ya para bamanye no brakwa ndro chi customer serikali mbia ya kora manganayo chika bali ni chikuru insurance serikali ya segati insurance zize egera kero montaja le wikera insurance ya bikise ya Nonyeigo niga barundi basabire bituo bya bosombi kwene kibuna barundi baikereire amasakara yo Burundi na bale bwate chimbu chimbe banyale korongea nchenko pongeza serikali tigebwatira bokongu na bana siasa mbaba se kwa soime asoko chokuruge sekte yeito kiagera twaberira enga kientambe turine serikali biya lakini bono iga nchenko teba iga aba muraba abake barororo ba swana nilima batagete koburuga diganga bana bake bagende gisukuru serikali mbiyere na ende tigebeke motisha abantu bali batara ikirania machika ya para egera baikirani na ende ilinde sekte yagendere magega ya serikali na kobeka machiko yokora au bonchori ba boda se wiki anyara gweta digense moya bana siasa na bantu betu banyara kwe mungani gorenga neyo yerere serikali kubeka machika majana kubagani buna esa matuko emerongetano nemo ari mutu abarundi bana kibuna baipire bitobiri byose biganeri ariko ene kibuna obasombi ko bakana bura secherere ya bene iko report leta sendiki ya Ndizi TV ko baigaso mu cyobo songo ele italiane Ndemo Steven Biyamono umulike itondemo Steven asorobotirwa senchira yoboikiranu bono gotigana nera Ndemo Steven goikase Mildred mumanye oyogo tumanye buna balemini go bawumerana asamagacha ATC miyo mucyo busonge county ya Kise eligo kwanera amangana arengete obolemi orobotirwa asenchira yoboikiranu obolemi nabwegete kyomogongo asogokinya uchumi yenseito ya Kenya. Abalemi bechikawa korwa orogongo rwa Gusii na boigo korwa Homa Bay ritukolia lero mbakora omusangerekano oyo wenerete koragwa no mwaziri w'obolemi Peter Munya oyo otaikirana na gotoma omokonyoye eliogo kwanera chinchera kirabwatigwe gokonya abalemi eliogo chagokinia ligesa. Tuangalie hii mambo ya price. Unajua price ikiwa mzuri hata mtu mwenyewe anafanya kazi kwa bidii akijua atapata kitu. Bonus pia tutajadiliana na yeye. Nione bonus hii wanapata bonus. Mbona kofi hawapati? Nitamwambia watu wa Kisii wamesema wanataka bonus. Kwa hivyo wewe jibu au mara moja. Mambo ya factories. Nimeona mmesema factories ziko na matatizo. Vile commissioner amesema kuna chache zile ambazo tumesupport lakini tutaendelea kusupport na tuongeze mkono kidogo ili factories zetu ziweze kufanya kazi vizuri, zilipe wakulima vizuri.
tuwe na nursery za kutosha ambazo tutafanya research ama utafiti, tupate zile mbegu ambazo zitafanya vizuri zaidi. Hesman Onsaligo oyore omwaziri w'abaremi e county ya Kisii nigo nere akwanira abaremi ase omosangerekano yo ase boigo abarai ao basanga n'abaremi abo. Production of coffee in Kisii imeenda ikienda chini kwa sababu ya bei. Tusaidiwe tupate machines nzuri, ndio utaona quality ya coffee ya Kisii ikienda juu. Idea maneno ya seedlings, tusaidie hiyo waiver. Ninge waomba wakulima wetu, serikali tutusaidia kutoka upande huu na sisi pia tukae gangari kutoka upande mwingine. Kumaliza mambo ya corruption upande ya masaya. Abaremi korwa chinsemechi chonsi nigo barua amagani abo ase basaba serikali kubanyora ase oboremi bwabo. Farmers are complaining about inquiry. When they go to inquire about the circles or what is there in the circles, it takes too long. And the inquiry fee is just too high. Awe meharibika. Munaona viongozi munakula pesa ya wakulima. Yiko ripoti ya Egetaseni kia Ndizi TV iliyetaliane Mildred Momanyi. Biyamono Mildred Momanyi asorobochirwa senchira yobuikirano bono gotigana nere ni gotokumira na Brighton Makoli weka nsemo ya siasa asa gotumanyi buna bwatani bo mobwa ODM kurwa sensemo ya burabu ase kyombe kamanyikante buna burabu ODM political arena popa nigo bate buna bocholi boime nigo waganeti obwe kyamekyo ose nominations nigo baganeti bochigo korwa asenchira yobwasyo no bwasyo kugwanchirira gotayo buna gotumanya senchira yobwekirano. Ekero ebyama aho bigendete kweroberia gojaso bojolio boke nako bachora bali bagukurukie bendere yokorigi ebirogo aho nigo bono ekiombe kemo koru asensemo ya burabu kimanyikante buna burabu ODM political arena kenyarire kwesokia na koboli oboteneri bwe kiama ge ODM gochiko bachora bali bakwiruki ebendere yo asobwene no bwasyoku twamachirikorana ODM ekarobi sirogorali ndikwota mbata gete gotochiesera kamali eyu ntoligo itaba bana bana popa muntu taretwa toche gotenena magega yaye unless onye bakomoere ticket kururuguru mangana ya toka tebi buna delegate bakego bagenda bachikochora intubuna abantu ODM totaliko ba involved we resist twakanire tekoba toreterwe abantu ODM ni baba emerongo 20 lakini togende primaries e ballot tochore oyoromu ya kurwe sabu 20 the head office ya Nairobi area abantu bakurukuna party royalist first bali ba very party for a long time and banye kolire gas banyale kuligere bitangani baye ticket boigo abasubati na barabo nigo banyalire bakobolia unabaye gwa mabaga aisaine irikorigia ebirogo byoborai ase ekiama ekyo kubaliwa sisi pia kama wanawake jenda pale iweze kuwakilishwa vilivyo, kwa sababu most of the time kuna wakati mwingine huwa tunasaulika na wanaona ni kawaida tunapowachwa nje. Abasaye na barabo nigo besokira bateabuna nirebuya abarai gochorwa bali barachikoreta amoncheri ao onyandiria kana kyanarikana egento gekoro kunga nomination chigo chansa igase ground chinyare ko bachiwanjirwa abasaye bachore omurayo kwegwe tickets ya ODM asenjerere yekene tenyara nga igorali bali bande benyare tas chibes chabo se binto gete bagwe ticket ba chansa iganga abasaye bakire tukura tekonare libari no balema nigo bono batogirie serikali anekro batebiruna chinga kichigura chiwakwa batakere gwaigwa libagali tangani onko boli baba batangani kubikwira ni ba kabana kogendaka abantu ko bakuruta chinta cyo banyora nga barabunga leba yigiti chinsogo nande ninganchite ese merobelions pego kole kana ase popa ekiagera kero tu ikira ase merobeliga
na wankonyora ntang'ani ribuya boigo ekiombe ekio nigo giatogirie omorai bwense Uhuru Kenyatta ase okoira ribaga ria bene na komochora omorai bwa ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga igo tokomoiraneri mbuya mono totari korosa naende totamaitie karango tokomoteina kikeng'ani koripoteria igataseni kia Ndizi TV iritariane Brighton Makori Miyamono umurikito Brighton Makori asorobochi rwa senchira yoboikiranu gotigara boigo asamba nganarengete na siasa tosoigo ikase county ya Nyamira anene ensemo oyebunge ya North Mogrango abwase awose abantu bagendete koligie kiroge kyo bagendete wesokia bara bange mono aseri tuko lya lero gati ya bali bakoligia ekiroge kyo Kennedy Masongo nigagenda kweyakire kokona gotara chinsemo imayasemo ya North Mogrango anene ensemo ya Ikonge na boigo nigatara ensemo ya Kerenyo Nyamsi Mawawa na boigo amune chinsemo chinde korengana na Kennedy Masongo nigate abuna igari getigo chiwikirania magendero asensemeyo ekerokeria boli abantu bensemeyo kumubwatisia na kumusira bosio bobochorio monene asogo chikobo mujumbe kurwase constituency ya North Mogrango Anga baito wasome na abagina baito banyora maji lakini ebyonse byoje kokore kana kirotora kore gasindia ese ginero mukenyo nanga mwezi mbo atichukura inje ngoro ko Kennedy Ongwae Musongo inje na soma Matongo secondary school form 1 mpaka form 4 no nje no mwana no gaiga naende maitense yose andi najire gaiga before tutaraso kuliyo bugandi na atari gaiga na goikensemo yobo chenu omuwaziri ase county ya Kisii otenetensemo yobo chenu Saro Mache igobona nyarega kubulia bantu gochakira litukolia nkyo gwesokia goikase nyagetari enene ya KTRH ilikonyara gokolerwa oburingoli bwa maiso abatali guwakanira besa ende yonse igochinga kieche Saro Mache atebirubuna bali baratoke nemechando ao eyweragani okubarwa kwa maiso igobara chigokolerwa kubaru kuguchakira stari kemero ngebire na isano umutinyo yo maega yokolengwa guchakira lituko lyankyo gaiga nyabitali ya itenene Kisii Teaching Referral Hospital otwara okurusi jinkenge yani cataract surgery Kisii Teaching and Referral Hospital yabwatiranire na Lions Hospital ya Nairobi ne foundation gurukupa kanch uja gokonya abantu nataka kubamanyi chitaliki chikiasukiwu goika chitaliki emeronge ibere na isatu ibere na inye na ibere na isano kuru Jumatano wiki oja ngagere chitaliki chibali baratoke bamba bwate obokonguna maiso gotwara lisankuriri gocha liatuba liagera omuntu takorora igo bagwenete gochaka screening rero naende ngoteba mogende chinyagitari echi bucha bonyagitari mbarororo bagocha kubarigereria barore gose noganeiri gokonywa ase okubarwa ase okurusi gocha enkenge Kenyenya Marani Nyamache na nyagitari eye gaiga KTRH dituko liriye 23 24 ndiko baituko lyogo chekia elirabe dituko lyoko bara bono dituko lyora konyu free kyagara mututwensi twabe kirange gokonya na habasai bono ni gobanyare bagosemi gwabuna babase kwebwatirane na burawuro chinde chionsi anena sokweroberia agochia sobo chorio bonene bogo chigokoleka no mutinyo gatano na gatato omwaka oyegambwe chiri bubere na merongebere nebere nigo chinga kiechu babori konyara koralio morembe aseganga yokweroberia ase obochorio bwo abasayende tekubasemi abamokurwana se nyuase mokongainwa naba bakuboli chikura mwachikurwani abamino
chindu chino basibatu bamino onko batemo babangaini asoko akachikura mobasa kurwana tuchiaka somolembe tobasa kurwana tobasa kutwara ekiriana lyogo chikurwana ngasenge chikura aba echicheito endo nachirigere irigire usenge ndo chikurigereria ndo rigereria ebyama turigereria amakoro y'omuntu n'echinkwana ky'omuntu kiserangire chigukwana ekindi chikoreta muburokano lakini rende egento ekenene omonto gakwanire egento tigakwane lakini ekura esenge njire y'obobisi kura ni siri kerere siri igo nayo mayete ngaki kisera cy'omuntu yarune njibe cyekene kyare chinkwana cy'omuntu bagiye obobeka omanye ng'omuntu yasatire nasegete igo byama mbigo tokonya asobogima nise kurigereri bana yakanya storigereri tigochia anyole ntori kurigereri ng'entu wana inji tokonyara korora ngitubona tokoko Monchum muligereria gwikira bono nko yakira omusumaria mangana magia senjire yoboikira nu Ensa Eyemo yabono margoba na mangeto akwaliganireti na bugone chiriboti aho kolende chikora gaisa tochi yabono botuko unabotambe na ende ningira na semese aseli boanyare ko gosansamuranira na ukumanya asenjira yoboikira no boigonyero buno murewe kyamageo de mrero dinga nigaika oseni gaike ya London litukulia lera hayu ninchi kumanya senjira yoboikira no bali mwenzi twabwaterana asemesa mangana mayanko bakirambye mono nayo muligereria asogochora ko yatengera ku Ndizi TV obwansubo mugusito bwate wetera nsemo ye mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News na bagensemeli ya YouTube na bagotonyera buna Ndizi TV News olieto bwatera nere asomuno webimanyererio igakoro ko Joshua Uta na inchenkoro ko Vincent Onyancha. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura lyubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichidi chonsi eliubwikere abaligereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire